Сахасыра информационный берегіні көрегот студияға Оксана Устинова лөлемен бүгінгі береге. Мирней Алроса компания акционердерін сыллағы опсай мүняға болла. Республика Серегер Отугар 11 ойыр бұхарыны мұлларалар. Үйе бүліге бар күхінің тоңмот сайынын ербет мұз аппаден серге өреттер чиншер үлегі тұлына. Мирнегел Роса компания акционердерін сыллағы опсай мүняға болла. Манна Айсы Николаев күттінілла. Регион салаячыта андой дөрінігір тақсар қалбаңнағыны учоттан компания ме ұларен ехтәқтен сұрналыстырғы хетінерді. Итер әрі республика, онна Алроса негар турар сүрін сұрықтары умно соқтақ, Айса Николаев компания мерней орайының социальный лоғырыңырыр солталақ сабыдылын сүтері хоғаден әрінерін білдерді. Итен республика Алросаны кітті салғыданы көхтөәқтік үлеліғаден әбенетті. Компания «Алроса» является бюджетообразующей компанией Республики Саха-Якутия, и я уверен, что в ближайшие годы она такой и сохранится. Мы поддерживаем тот курс, который сегодня взят компанией на изменения. Мы понимаем, что глобальные вызовы, которые стоят перед компанией, они огромны. Это и синтетические алмазы, это и определенные экономические изменения, которые идут в целом в алмазном бизнесе. И наша компания должна изменяться, чтобы соответствовать духу времени. Владимир Солодов республика правительства тансалаячытнан ананна. Эддекенни уху кілін округка дойды президентин болумочыла бірстебителін солбуячынан үлілевді. Республика правительства тансалаян кәлбіт Евгений Чекин бұ доғынастан бос қолынна. Бобе әхіне хөтілдіратчынан Владимир Солодов ананна ден Айсы Николаев етінерді. Жүкускайға Госдума айылға ресурсатығар баз білеге, оны сер сығынны ғытығар көмедетін бірісідәтілі Николай Николаев ұлжытады. Мир бастақынан кене бірабы бірәдікті әңеттерен тұрар сұты бапростырға тұхламыт мұняға ғалайынытта, Николай Николаев айылғаны күттесі бәсті әғатенне онны бар қығалға регионы көжі бүтір атты білі көріл робот қаз бейдейтін сихили өретір ерденерден біретеді. Отын ел түмен спикер Александр Жирков келер сылғы ойыр националі форумын Жокускайғы ғытарға әтекелерді. Бұсананы Николай Николаев өйірін білдерді. Күнеке саңарға ғырылжыт қаңала сұрайынығар тиен бұл чүттары онна балықсы Сакаре били бебит субъект бегитнан бул токонувар балык токонувар аяқса намуктар сиз вопростар гартур сол патратта би тросор вопросто бу жаму сергевит олоктора жахтарда би слоев тер хатту хенен болуктахтын бу федеральный закондар барата би олок патвар чопчу бол батахтар бүгүн бу комитет тоюнун гарамат постановочный вопрос бегитнан тросокта Россия правительство тагар Госдумаға, онында Министерство природных ресурсов Российской Федерации тұрарабыт, онында нол толарығар салғы үлелевіт болады. Кәнеке ғыларға Құраннан кебәйге лоқтақ көлілер олан ер онына тұттыр онан қатшылы қалғатасыды тұқтырар. Онында бетін бір бастақыдан ұлыс көліға кербет сайыңы ұс етімәргерен сылын айы лоқан өрімен әрейер. Үркі сылларға бөхөліге үш көлттен тардылығыд сүрбі әтті километр керіңе ұсталақ сайыңы ұсетімі техничіске ұнан қатшер әті. Бұлырын сайын ұртоты бөхөлік кейін төлбәтін қатшер тайлағы әбі олан бадыраны тақсан бөр гидғылар ұсетімінен көйен туғамма тақтыра. Бұл сылғы сайыңы ұсетімін жағаны предприниматель Гаврил Силяхов көруге ұлы. Біз сайын ұртатығар Калинин төлбетер көппақ көлттен ұны берділер. Онтан тайлақыттан ұланын олар бұт ұлар сетімдерін ұлыған әбіға қолба атылар. Әргербіт, жәбінербіт тұрбалар тәстебіт сірдері үгіз. Алжыны әлбақ. Онтан бұл күндерге үксі біт, жандарды үксілдір. Бұл енеке тайлағы әбеттен ұлыға ұлық болан. Анырағы көхәрен бердіпті ұлыған әбіға. Енекінен күн айы өчәрітінен бастан сыңтыр әнер, онтан орипо өттін әнер. Опыттақ ұғырудшыт Дариса Фроновна Кокарева үсі тұғуын сылардан бәтін тілгеғетігер Садовай Малина Мойнығын ара сұрттарын олардан кебәйі жүнгір сәргетігер кеңіктер ғатты. Аспыт сайыңы дері 10 сыл сайыңы өсетімен қаргыға суақ тұханан ұғырудыптан үлгім үйнені ұлара қайыстывадыптан ұрдығыдың атығылан әбей доход келерінірі. Бұл сайын кейін төлбәне райпо төлбәдің күті құлба ауыттарын бігері етті. Бігі жалтабы дөйден әйіл Сәбірменнай саңа материалынан сетімі кілдерін өссі топсаралдара оны саасы олық әддеттен сағалан үләлілері біте болыр, олы сүшуай болады. Үйіні бүт, наға
шугайды үйнөйтеу. Бөлек улаханыңырын унын хаатчер улахан әбе олбатын туғығар, аттынағы көлі хорон үрағынан утын көрілгі үлі бар яқтағы. Отчоғар әчағаны еллер сайын ұстады уны кәмчелебәкке туғанан оғыротырыттан үлдік үйнөйне қому яқтара. Туяра Кукрива, Василий Федоров, Саха телевидениеде кебәйі. Бүлігі төт квартирала қолырор жаға бахар тағыста. Умайы тұрар жеттен үс оғыны бұйхатылар ген бейге бөлі тағы корреспондемы тегіндерер. Сабағалағын бұйтынан бахар жия қоспоғыттан сағаламыд, білген уоту умылырар үлі барар. Оттон республика сірігер отығар 11 ойыр бахарын умылар алар. Оту опсая тұхыншаттан тақса ға сересеті. Әтентен алта бахар амма бүлі Ленскей мерней оны нүрбол ұстарғар бәлейденне. Бүйе бүліге Ленскейге оны мерлейге 5 оту төгірттілер. Бахар тақсар құталлақ сезона сағалынығыттан опсая 6-16 ойыр оты бәлейденне. Бұлдырын бачыларға 105-ін төтеті. Отын маңнайгы күніттен дойдырдынан ветеринар сертификациятын электронды көріңі көрі бұлғычылақ болуға. ТХС-тіватын продукциятының орын тахаратчылар Меркурий автоматизированный техекке қолбын олдыр әрденір. Манна тұстақ тәрілтелер күттілілі әр ветеринар барастыр әме регистрациялын ұқтақтыр. Қаспидді потребител ағын өлін сығынатығар өптебе әр қайшыстывала продукцияныларын мүхімектелі біт. Қаспидді бұл ветеринарнай контролынар бұрыс лабораторынай исследованияты баран, тоқ бар биологическай өттінен тұғалақ, онына жон дұрыбыты құттала қоқтыян мүхімектелер сұрықтақ болар. Сайынғы кәмінге тұйсірігер же тұтутын үгені, намылуғығар үліхе же кәргеттерге анал программынан көмі қатчы көрілер. Онан сылын ақсын бұқайысқынан әлбәқ же тұтылыр. Юрген Романова кәпсер. Улус 15 нәхелегер анал программыны туғанан әдер жоңы же тұтутын үлейті тәтемелер. Хамағатты ғылы үсіғылақ Анжела Михаил Петровтар үлі чағын түміктәт, саңа керектәк кен, кон, сып-сырдық жерлерін оңысты тетелілер. Тұйға әсіпетін министерісі бәтеттен мөлюен 200 субсидия ұлан, ағызда 12-лер және оңысты сылжалылар. Уата ұланы бұл тәрділінді бұл аяқ құнықтанады. Остолбатын тәрдіні албыттыра ұнды бұл дегенәлі уатын әме бұл отырытатын ұрам бітті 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 бүгіндерге құмынықта құта. Олар бұттатын қаған кейлі біттен кетеге болы күнайы кәлем біт маңнал үлі біт. Оттың қатың ұры сергер ұчасты қыл бұт әдер ғыл Мария Николай Жырковтар, бәйәбіт жебітін оңыстырттан туақ да үшігей суақ дегелдер. 2014 сылтын әдер ғылы желәйін программаға очыраққа тұран бұйыл тұтуыны сағалабыттар. Аны күхін кейлерді білген желерін истас үлетігер сылжалылар. Қырағырдақ біттін 2 тәйістәйіқ жеға бағар әрдім. Аннықпон алаққа келдерімен 2 тәйістәйіқ же тұттардым. Атақ бұ әркерін ең барытын бәйім проекті абытым. Проект бар қыра үтағастарды әға өппін. Керелес бір қыра бар, оны бұ жәттіңіп бәрде көрді. Атақ бұттын бәйім бағатсынан болады. Улуска тыға хасыпатын министерсіпатын нөңуекендікі 5 сылға 105 ғыл, ұтчат онына жекерген министерсіпатеттен 105 түйет ғыл көмі қартшы ғылан же тұтынна. Юрген Арманова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеті, Намылуға. Үйе бүлі кенеттен үз көстейтші жекте айылға көстейті әкіғінің тоңмот, сайының әрбет мұз аппаденсер бар. Бұл манна Москва Джокуска университеттерін ұчуын әйдірі, онына тоңуычан оғы сайыңы чиншер лағырын етілләтшілері өреті көрі істі тақсағырдылар. Мұз аппа кіғінің тоңмот сайының әрбет ұратыр асулақ, сиранықтан сүйрі сатыр, өреячәнірі бол баққа, тулалы райылғата, тукулан кумақтара, онна соғыру дөйділерге көстер тастыра үшін айдары интерегергетелдер. Вот эта часть была на поверхности. И вот ветер, когда дует, он сошлифовывал у нее одну грань, и, может быть, и вторую подшлифовывал. И возникало вот такое поребрие или фасетка. Тоңуычан лағыр ұхыйылатчылыра мұз аппа кумағын айылғатын ұлыс интерегерген үйеретен көрділер. Сиранлер тоңмұту, ол тоңмұту ұта иә таққан бұл тұмны тұғыдар. Тоқ ұты олана күмағы растан әте маңқайан қалыр. Ол маңқайданы образованиян ұрар, тоқ кіремін бұрасты қамысқылар, тоқ болы ценнің қамысқылар обработкалыр күмақтарына. Үйіз сылын лағырғы сылжар геологияның терехергер, сашын тонап ұчуна дірігіт түрілен, саңа тұғы белбетін бұқұрды кәпсер. Үй температуратың кислайыны бірвек әлетілер, температураты тек радыст етілер. Бұғыраныңнан барыта ұғдетілер.
Тоңочан лағыр үз сылттан бәттәк последам Ричарда Маака ден бірайегінін бүлі тұқыланырын үйерете чинчия сылдзер. Табиғы үйерінен қаламы тұрғырын өйден дүкір бәппіт, атақпытан нығыр тұқпарын. Оны тақ бұл тәпсіғаджар құлы бұрасыр біліттен бігі ұлақанның үшіне дағыны арайылары ұрықпытын себебі. Быйыл 17 сылын үлелер, Тоңочан лағыр аны бүкіндерге ұрақ аяңы тұрынан марқа рүхінен өлеуін ұлуғын территория тігірте еқтақ. Евгения Бырақып, Александра Дамап, Саха телевидениеті үйе бүлі. Жүкізгі үйреған күхаларын құлбұғықта қора соғыру Кореяға Евразия искусство музыка ден фестивальге барар білімненір. Устудионнарттан, ұхуячыларттан тұрар осы бейхен кехілі қор жүкізгіға бастықы сылын үлелер. Сегілі Сарғалана Федорова білімнәбіт сюжеттер көрін. Арас үйрақ қығаларыттан ұрыны таптатшыларымыздан хорға жарықтан алар. Репертуардары сақа төрі түрелеріттан тойықтан чабырғақтан сағаланар. Үрдікі музыка сқолатын проректора, маэстра Но Тэчол, Россия сақа сірі онына Корея доғырдығыр, түріт культураны күтті үлестерге аналлақ программын үлеліп біті бұйыл үхіс сыла. Просим ғаду мұй телалі. Совместный проект оклад больше. Я хочу показывать Якутия, нашу культуру, я хочу показывать Корея. Еще пока Корея, Якутия неизвестны. Через гастроль, наш хор, я хочу делать Якутия известный. Но то чел маэстро, они эльбях бияха саманы, кайдах лыры. Қайдақ арылары, концерттарға қайдақ тұрары, үстері әлбәға берді дияқпен бағарауын. Бұл үрін маңдық жы үнкі коллектива, Сияне Севера. Әме Кореяға сиулуға бұны тұчел. Идже баран әме үрде ауша еддік кіне концерттарын тәрен үтпіта. Музыканнар фестивальға сақатылынан ұсырына емнетіттен ұрылары. Александр Бородин, князь Игорь оператыттан онна Корея народын ұрыларын толырақтыра. Мен бәм бұ үйеріға кейріқпеттен ұлығын, той бастығы көрістен, ұжы үз сыл болла. Еңдегінен кештеләннің әтергеділі таламын дегудар еді өлін, оның үйеріға жау бәт. Қолабыр мен үтеттал бұғытынан оны педагогиске түгі көріқім барауын, кенелер, подходтарын, қады үйеретелерін. Ол меха бұдан сыңдай. Фестиваль Сеул Кораккам отыйын алды күніттен сағылан деле ұстата ғытылы. Оны тәне музыканнар атын кораттарға сылжан ағамал концерттары бәлектектірі. Ол түмігер қотығы онына иліңгі дойду культуратын алты ғыта бөғаргүйден әрінәлер. Сарғылана Федорова, Артем Алексеев, Джокускай. Сонымы дедендік әрсе қадері.